السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: لا هجرة بعد الفتح، ولكن جهاد ونية، إذا استنفرتم فانفروا. الحديث. Alhamdulillah, en fitnar douror mazé onorár muúntu jihador mutaalek uggwá video loi házir gorá bái, أقول وبالله التوفيق. Jihad kiyólla gorá foré dé, jihad goillé ki ki laf asé dé, jihad no goillé keén dé, jihad hoddé maramari añára no goijjúm, no goillé keén óibo dé, Allah subhanahu wa taala ki ói añárar uore óit fare, ar jihad goillé duniyai ar ahérator mazé ki laf dé, beca beci sual añárar uore foida ói táke. Entóile incállah biiznillah, añí aijja onorár muúntu jihador kessú laf, jihad no goillé keén dé, jihador mutaalek beci kessú hotá onorár muúntu tuli dóribolla buli házir óiyi, أقول وبالله التوفيق. Arkan 24 ibá onorár muúntu zibá channel foóñiccé, ibár mazé hár thaimor mazé Arkanor rucní loiyóre hotá hoó za, jihador mutaalek aksor video tulá za. Onorá bekkúlune Arkan 24 ore no fáraiba, hámaka deikkó niya, eggúa subscribe gorí rakíba cúdu. Eilla gorí goillé óibo yá deikkó niya. Yar age goijjó dé óile tuáñra tehe dilor sáte cúkuriya. Video bec bec share gorí diba, aiyó tóile video cúru gorí. Jihad goillé duniyai ar ahérator mazé laf asé beca beci. Foóila cúrur mazé jihad goillé duniyair mazé foóila cúrur laf óiye dé, hók edde batelor mazé bateloré mitháiyore hókore sábet gorá. Zendilla Allah subhanahu wa taala hoiyé Kurane pakor mazé, hókore sábet gorá, bateloré dafa gorá. Endilla musolmanor cán edde kafer loi mukabela gorón, hók edde batelor mazé abar ziyáñtiyar no. Mok uggúa deikkí, kafer uggúa deikkí, ede marito de no faijjúm. Zendilla Arkanor zobinor mazé jihad salu óiye, éçe fottí uggúa manúic ene jihadot zaiyóre kaferore maridde óile, kafer moille jahannamot zaiboi, añára jonnotot zaiyum boi. Accá, jonnotot zaiyum boi de yían añára duniyair mazé kessú ót no fair. Ó bái, en ókkol, duniyair mazé hár ciz ót óibo, hár ciz faida óibo, endilla kessú no. Endilla Allar Rosule fúañti fúañti hádisor mazé hoiyé, zibáye jihad goijjé dhuáñr bol deháibolla, zibáye jihad goijjé baádur óibolla, zibáye jihad goijjé thiañ foicár lalose, zibáye jihad goijjé oinno kessú taaluke, manúic ibá, ibár jihad, yían jihad dóra no zaibo, yían ekkán maramari fosad goijjé de endilla hoó zaibo. Zibáye, ze manúiccúaye Allah subhanahu wa taalar kolima mithi giyói de zagat mazé, kolimare return aníbolla, kolimar hátere kafer loiyóre mukabela goríbo, ibá jihad sóiyi jihad, ze jihador mazé moille honó hísab kitab sára bela hísab jonnot zai faribó, alhamdulillah. Ó bái, eneka Allar Rosulor hádis, Kurane pakor mazé Allah subhanahu wa taalaye, añí barbar onoráre hoót aiccílam, ehóno hoóir, Allah subhanahu wa taalaye zará jihad goijjé ítarare ene moijjé no hoité hoiyé, بل أحياء, ítara hoóde bolke zinda. Mora maincé rizík hái no fare. Zendilla manúic duniyait koborot giyói de ítara, añára manúic mori giyói, añárar baddada en hoiyé de, ítara mora, muruda, ítarare kiyamotor din hísab kitab gorí jonnot faile jonnot, jahannam faile jahannam dibo de mor bái en ókkol. Ar zará Allar rastar mazé jihad goijjé, cóhid óiye, kurbani diyé, manúic iín moijjé de no, bolke Allah subhanahu wa taalar hañsé بل أحياء, ítara bóle zinda, Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé ítara rizík hár. Héntoile duniyair mazé añára onorá moridde, e mora ibá loi Allah subhanahu wa taalar kolimare bulondó goittó zai, jihad goille, kafer loi difa goille mora ibá loi ek dhoilla no. Lekin ekkán córto asé de ki, sóhi torika loiyóre. Ziyáttu aiyí kafer uggúa mari félaiyi, añíyo jihad goijjí, añíyo jihadot hissá loiyí, éilla hoilé noóibo. Mor bái en ókkol, Arkanor zobinor mazé jihad salu óiye de yíanor mazé añáráttu beca beci kúci óon sa. Kiyólla, beci koume arzu gorédde jihadolla, jihad tará loon no far, jihadot córik ói no farer, añára nize sugó sai aiccí, ín missá hotá no, bokizoki hotá no. E hotálla mor bái en ókkol, jihad yían cóñço jinis no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame goijjé. Yá baade jihad hoddé yían Kuran ar hádisor duara fakka fakka sabet. Baáz alem ulama, endilla ulamaye mujtahidin ókkole hoódde, jihador inkar goróya, jihad nái, jihad no goille keén de, en hoilé kafer óibo hoódde mor bái en ókkol. Etolla añára kaferor dorozat zaiyum boi, jihad nái buli hoilé. Añárar zobinor mazé jihad salu óiye, aijjó añára thanathani gorí boi táikki, guruf guruf ói boi táikki, mane fitna fosad loi boi táikki. Añáráttu fitna gorá foredde hár loi, kafer loi. E kafor loiyóre zodi tuñí jihád goille bela hísabe jonnot zai faribá. Ar kiyamot aiyé fán, kiyamot ki aiyé fán tuáñttú boói táa noforibó. Tuñí ódode duniyair mazé zendilla accíla, dabol dabol endilla becá becí nazu niyamot loiyóre Allah subhánahu wa taalar dorbar mazé tuñí mahfúz tákiba, Allah subhánahu wa taalaye hoiyé. Yá baade jihád goille duniyair mazé laf ki? Jihád goille Allah subhánahu wa taala manúic íbar zimma lo. Duniyait tákite zimma lo, manúic íba ritán firi aiccé dé óile íbare, íba gazi buli hoiyóre nam tuwa diya za. Duniyait tákite íbar zimma lo, ahérator mazé manúic íba giyói dé óile, cóhid ói giyói dé óile yían túrata, híbar zedún guná hata asé maf gorí íbare fúañti fúañti jonnot tán Allah di féle. Alhamdulillah, mor báiyain ókkol. Ar jihád yían, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Jihád yían accíl, táibo yó. Allah Rosúl sallallahu alaihi wasallam íba dui jahánor baadcá accíl dé, zibáre no banaitó baás kiyá, baás alem ulamar fotowa de ki, asmán zobin no banaitó. Awwale Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, ze Rosúl duniyai ar ahérator mazé kamiyab, ya nofsi, ya nofsi, aññí edde tuñí goijjón de thaimor mazé, ya nofsi, ya nofsi, añár nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, añárar nobiye no goríbo, íbaye ki goríbo? Añár ummot, ummotolla fikira goríbo de, kiyamotor din ekmatro Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ummoti, ya ummoti goríbo de. Eén uggúa nobi, ze nobir taaruf añára onora beggúne zani, íbaye háñtaccá gozuwa nize baze goijjé. Tóile buzá zar, jihád yían bicí mortaba wala ciz. Mor báiyain ókkol, duniyair mazé zará jihád goríbo, tarár zimma Allah subhánahu wa taala loibo hoódde. Ó báiyain ókkol, jihád yían añára cóñço bóli buzir, yían añára hákir bóli buzir, yían añára cóñço bóli buzir. Wallahil azim, jihád yían Kuran ar hádis risarc goille, jihádor mutalek 60 fara, 7 fara Kuran Córif, 30 farattún, 30 siyarattún, 7 siyara foijjonto Kurane Pak, mane jihádor mutalek aiccé hoódde mor báiyain ókkol. E jihád yían añára goitté aijja añára cókkot fori giyói. Jihád hoilé manúic fissá, jihád hoilé manúic dure, yíanoré maramari buli buzé. Wallahil azim báiyain ókkol no, yían buzí lougói, jihád añárálla lot faiyí mani, añára bicí bála nosib ola manúic, ze jihádor mazé gilé fotafot duniyair mazé zeto kessú tui goijjó goijjó, iín beggúnor maf fúañti fúañti jonnot illar dain. Yían mone raikkó, ziyán koros buli hoiyóre añára zonottú zon udár loi, yían maf no dibó. Allah sailé duniyair mazé eto kessú burai gorí baade yó, duniyai saari añára hái felaiyé de bicí manúic así. Añáráre Allah subhánahu wa taala maf gorí dedde óile, yían Allah sailé fobiha gorí dit fare. Lekin hádisor duara sabit de, illar dain. Ze manúic cóhid ói giyé Allar rastar mazé, zeto kessú goijjé goijjé, zedún burai goijjé goijjé, iín beggúnor maf. Alhamdulillah. Ó báiyain, jihádor hotá hoité gilé bicí lamba. Allar Rosúl sallallahu alaihi wasallamor kúafor mazé eén ekkán gór deháiye, ze gór Rosúl sallallahu alaihi wasallam zibonot no deké, eén ekkán gór. Rosúl sallallahu alaihi wasallame fusár gorér, duwá báiye ziíne raitte andáror mazé loizaiyére ki goráiye, sair goráiye, gór yían deháiye, hóde yían cóhid ókkolor gór. Subhánallah, alhamdulillah. Ó báiyain ókkol, jihádor morzada, jihád goillé Allah subhánahu wa taala tuáñr zimma duniyair mazé loibo de báiyain ókkol. Ahérator mazé tamam guná maf gorí diyóre cúhada ókkol beggúlun, cúhada ókkol loi, nobi ókkol loi, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame endilla nobi ókkolor hataror mazé uçí faribó mor báiyain ókkol. Añár bidiyóre eddúr céc goijjí, bidiyó bec bec cíyar gorí diba, eddúr saiyó dóile tuáñre cúkuriya, subscribe no goró dóile hámaka gorí rakíba, Arkanor zobine húñc faite mone hoó dóile. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.